At a press conference in Shillong, the Petroleum Dealers Association of Meghalaya warned the public to be vigilant when refueling their vehicles, citing allegations that petrol now contains a 20% ethanol blend. The association's leaders noted that while the central government previously approved a 10% ethanol mix in petrol, the recent increase to 20% could harm vehicles. They explained that ethanol, being hygroscopic, absorbs moisture and can lead to fuel drying up, potentially damaging engines. The leaders also expressed concern that in Meghalaya's rainy climate, the higher ethanol content might lead to false accusations of petrol adulteration against pump owners, some of whom have faced demands for compensation. Hausnam haubnai Februari ajar akua ke Sarkar Jogori India lembaga Ministry of Petroleum and Natural Gas kalau introduce ini ka ethanol blended petrol kalau at 10% ke ethanol hak petrol bak kila dia yang ini hadu ke ini ke ethanol ke wika nila punong ke biodiesel ka bio fuel chemical ka bio na ijintho no korai no riohadem no upai bana kuwe but ki balai ki pendon kami ya kene ki ethanol ke jing pendon kami ya kene ethanol ka don bun ki jing mentoi ka don ro ke jing do jing mentoi ka ki at ya kene ka lomba ka kene ki ethanol la ki at ka petrol ni ya ke diesel ka carbon dioxide ka tudam ka bami ka duna nanta ka duna sedang kabut khun ya kale bat kani ki ethanol ka khamsong ta kamut ke petrol mentang da kade ke bedor kala benduna na do sang hadu sipo tu ka hak siliter lengila ban juice bahaya ni hendre ke ke jingdu jingmentoi pa kalong bakani ki ethanol ka temperate on it absorb moisture kamut ka kering ya ka jinha kamut ke kamut ko Tidak ni ke ethanol kawan in contact berkeum karak bun ke kelau. Tikini kita mi bun bagi jinjia nakapor sekapor bagi customer lagi driver ki ong ba ngither punya nakata ke petrol pump don ngither nakata ke petrol pump don Kalau kuni nang kushai bagi kita. Kastet ni kali acui kumbang itip kere-kere wajur selap. Ti bat nomor kejing kamnya berkejing bon ki kali bon yimdon jaka parking ke babil. Ngiyang ki open space bomdon jingta bomdon jingka. Ngiyang ki surok ngiyang apala bomdon jingta. Khamtam ki asyaka. Scooter bagi motorbike. Bagi yang berbuat ki pentia tinggal. Kilai kita hidup kiwan hadian proses ni terus lah, mana proses ni terus lah. Tetapi dia kau kayo bandrung ha tank petrol tank, jangan tu ke baik ni skuter sekali. Tetapi tak petrol, kendiat kalang ketuk tinggi. Nak kapor ni dia berfikir. War mangi kita petrol pump ru, hapo ki underground tank kejungi. Mentale nadu bala introduce ke ethanol 10% nadu ajar kuat. Man kesengi nilai ke water dip ni kan. Tidak kicing tahu kan kau jing start sayang sebentar. Bangilah akan tip kan no ke water content ke don hak underground tank. Balai berkamlong syo ngitan no. Nomor ba hak underground tank lara kade tank capacity ke ba 4,000 liter. Untuk pipe suction pipe ubatanya ke upnian sejrong banlek sekipin pembentuk sekali. Tum ko bat kata. Ujungai lah kumlu bersiput. Tidak tak kata kendak ek poro utu pat kunum la bentanya betul. Bat tak bagi tahu man kesengi nisai no ya betul. Kata baru kat kilo utai. Kamtam hanya hari jungi kadang-kadang betul slah. Kata gue. Dia gue kat device ke pengila pan ai kalong ya kali kamtam Jadi bercet pa ya kali ba. Tak kendak kerong kawan rak kejing susi. Bat kendra ke dan kendrung engine bat kali ketun. Kalau cucian bonsin. Bat bonsin kalau cucian bakiwan ki ong bagi dia punya nakata ka petrol pump ka don But immediately ki try petrol pump ki thau ya ke underground tank
But am doni dia tentang nyimpen kesan dan nyimpen rem ya dia, dan nyimpen kesan nyimpen rem ya kinongnya kali ke driver. Hendrai kini ke message ke bangi ai, tonginya pikirlah nak kalian jauh biru. Tam hakni ke por bajur selalu. But mentah katkum ka karai ka government of India kala shim. Kila sedang blending hado 4% ke ethanol. Ban kle buat ke petrol. Ti buat katkum ke jingrai jom ke sarkar India kalau bakat hado usnem arjar arusan. Baru away dari India can introduce no 4% ke ethanol. Kan kamduna ya kedor, nama ka India ka penulut kumbasan sepak $1 million. Ban thiet umpiang na bari naman gimdak tanani. Tidak ba introduce ke ethanol kan kam minimize ya kini ka cost ban thiet, but kan kam penduna ya kedor jom petrol. Kata kadoi kawai ka baide ban ke ethanol ni kwa ban penting. Ba ya ka kali habasna kanu ka vehicles manufacturing company kim jo ai exact ya ka tank capacity jada ki tho lai pho to te bahan ni tho no ba association has informed that the automobile manufacturer make fuel tank with 15 to 20 spare capacity for various security reasons. Kaya kata ke security reason. Number one, hari jungi kedai kaya security basit, habasit tan ke expand. Dalam bentar kalau lipo liter ke tangki, lebih tap lipo liter, kipinnya ni kan katu kalau berdekai kita, nama ke expand. Kamtam security basit, security dekar. Bentar lagi Delhi ni kita ada koi 10 degree tu. Tenang kata-kata berbor ki kali bachna kali kibo 15 to 20% extra capacity itu kata. Dan kita light power kalau bernyam light pusan light pun riu. Kata kedai gawe. Kabaan. Ka petrol kedai ka highly flammable products. Highly flammable products. Ka jenhau juga. Kalau ban kemding ru. Dan kani ka bthai dan kani pi tap than ka kenjak ka bthai bat kalau ban pulu kalau ban kemding. Kata ro ka kedai gawe. But nanta sakwe kalau ba ngaju ki kali ha baki them ni ang ko petrol pump kamtam ki kali ret la da kimpat hun tang kata kenyo ya tu kali hado bak tang di smam kato ka bu juma hado kata